kala watu la umasa bol mai la uto rofa ana ya la to faiteu au li amataina le tatu saunina Auso pe afoile auso ferfania le calesia o le sauninga faaleaiga tatou te a matafoa ai le nifo le tipaina o le lefulefu ma le fo'i atu o le palapala i le palapala o mai a se o tatou tapua'i le atua i nei afiafi ua fetalai mai le atua ia malamalama ona malamalama ai lea ua silasila atu le atua i le malamalama ua lelei ona tu'u ese ai lea e le atua o le malamalama ma le pouliuli. Amen.
vai ai mātou te utu mo ma whaalai lai to tofo i le ngaruenga rua nganga paia. E pale masusui ai langona, ao mātou whia ngai whātasi le Faauluuluga o le malanga le maliu maleoti. Ma nawa maia mo i mātou le nei tu aso, se iau mātou whaia le nei tāpua inga whale ainga, i le anganga ma le whamaoni. Yesu whaola ua mātou wole ma te talo atu ai nei. Amen. Whāsfu ma le ono le pese o le a tātou toi pese ai. Mai al pese lea. Saunia lea e le sunga e li tausi mtanga luenga le sunga e sooli a fua. O le tausi mtanga luenga mai ma lai manu le tātou tālo sanga i le nei a fiafi. Fast fu male ono le pese.
Tātou whamaulalo I lunga o le tua e ala I te tala. Tātou wifo ma te tala. Ua nuti la ukate. Ua ngau fo I le mea tāmili I le mai e. Ua sola mou le ai se whamoe moe. Pangavo le matui tui ti ngā o le okti. E le ngā whatia e so mātou langon. A o se malosi o le tangata. O na tali ia lava ti ngā. Ei tai o upua mata o le nei e fiafi. Ua e sila atu ua mata ngofie malelei. Ona e tu ese ai lea o le malama ma le pou diuli. E whape nā o mātou langona I le nei e fiafi. A o le tau a matanga o le whamoe o lau au auna. O se sa tau au ngā ina I whi au mga ruanga. A o le malama na e tu wina I le lalolangi e pupula. Ma ia susulu atu lo na malama e whai malama e sulungi ai sa moa maona tanga. E ui le tinga, e ui le ona, e ui le matui. Ai a o mailo malama. E le aiseisi e tu matite. E le aiseisi e whai loto I lo lama finanga. O wā o lau pule o le pule whātō. O le maa e tongi whātō, o le tau e velo I le maninoa. E le aiso mātou malos. E le whaia so mātou lot. Anwa e pule ao lau fio. Lau pule lea, ua whaalia I le soifua o lau au nanei. E ui le malos. Aua e mo mia. E whai mau mea whai ngā ruenga I lo malo e whaavawa. Whaapetai tele le atua I tā leni maanga waa. Sa e tu wina ai lau au nei le nei la lolangi. E le ngata I to tonu o le mata ngā ruenga, o lona ainga, le nu, ai maise o loa tunu. Whawhetai tele le atua, te le sao. A o nā ngā waa sa e tu wina I ai I lau au na ua o ngā. Ua malama lama I sa moa, maona lama tangata. Whawhetai le soifua, e ui le whatau waa. Aina e whao ngā ina le whātau maa e whaelo ailo lava mamana. Whāwhatau manuia le nei mata ngā luenga. Lau au auna ma le wharetua o lewa teitai, ma tā whale teitasi. E mai se foi o ngō ma au mea mamae. O ma whai o no mātou whai sāu ninga whātasi le nei o fiafu. Whāwhatai tele o lau pule lea tua. I ia lau malofa. E ui au a mātou whāwhasa ngā I ona o lau wala au pa ia. E mātou te le loto mai. O wao lo soifua lau a fionga o le pule au I mea unga. E o lama I le soifua ma lo mātou rola. O lo e uma wina I o lama a au. Pāwhitai a Jesu Keriso. O le malama moni, na wha malama ina le toi lalo popo le tangata angasa. Aina e toi la langa ina lo mātou toi lalo whaia se tongi ola mo I mātou. Na e toi soifua manu malo mai le okti ma le tuunga ma. A o lo mātou manu malo a ia I lea mai le lalo lang. Fo I le mi inga ia te o e lea tua e whaamamau lang. Pa ngā lea, whea ngainga lea tutusa la tātou whea ngainga ma o e lo mātou atu. Ua se a le tangata, o ai ea I mātou. O I mātou lava o tangata se maangasa. Tele lo walofa, tele lo wanga nei. Se asa mātou tale. Nao no mātou whati ngā I lo lava whina ngā. Au le ala leo lo mātou whaalata whaatasi atu mai mātou. I o luma mane nganga whaamaula. A male ta mālo whai. Whaamangalo I mātou umalanga. Lau au na foi wa e mala awina ma whaamanawa ina ana ngā. A whaisa iai so na sasi ma se lape ona au nanga. Tau tua ai I lau whi au ma lau tala lelei. E mai se sa moa ma ona tangata. Whaapale mai lo mātou atu.
au mo o nga o mātou lotu. Ambea ia lou maliuti ngā ke risoi. Lava lea e whaamangalo ina i mātou umala. Alofa maia lo mātou atua. Oe sila fia le whaamoe moe o lau matanga luanga. Maise o a inga na lua. Uo ma au mea mamae wa fu aile nei e fiafi. Mātou tu ina atu le whaamoe moe a mata o lau au auna ine nei asa. Ine aiso mātou malos. E aiso mātou poto. E whaamoe moe ne mana o lo nganga pa ia e ato aiso mātou mai mai. Angana nei lau au auna ua e whaamana waina ngā lua. Ni o na sao, tiu te tāua sa e whaonga ina ai lo no. Whairea ma tai tamai lo mātou wola o whaau wau tiu te mawhaipa. Whaamā whana ina foi, e ta māma le whanau. E maise pa ia o a inga na lua, o lau ma tā ngā lua. Lava loa nganga pa ia e mā whana i whina ngalo ma o mātou lo. Ia leri ie. O ai o fia maunga lau soani ine nei a fiafi. Lava ia i mai lau a fia. O i foi o iai whaanoa noanga. Wha mā whana loa nganga pa ia. Ia ngai o sa moa i tiu te mawhaiwa tau whaai ua nei aso. Wha ma malu ma wha paolo mai o a awanga nei. Ia e ai manu whaiwa o lau whanau. Ta pena foi lau auna ma moli lau fina ngalo ine nei fiafi. Au auna whaatau maa i mātou umala. Ka o le mana o lau lama nganga pa ia. E a toa ai so mātou whaatau maa. E o mātou te talo ia lea li. Tasi mani telo te talo lilo i tangata lava ia. Whaia lau fina ngalo e au so mātou whaatau ana. O Yesu whaola o le na o ao i mātou le te talo. Lo mātou ta mai o le la. Ia pa ia lo suafa. Lo o mai lo malo. Whaia lo fina ngalo i le lalo langi e peo na whaia i le la. Ie fua i mai a te mātou le aso nei a mātou me ai e te tau me le aso. E wha mangalo i a te mātou i a mātou o misala. E o i mātou foi o na mātou wha mangalo i nātu. Ie uanga le anga mai a te mātou. Au foi le teita ina i mātou i whaau so songa. Ai e la vea ia i mātou ai le lea. Wa e ou le mālo male man. A toa male mi inga e whaau no vaula. Amen. Ao tātou iai tātou ko palami. Sila iai wo o le taimi o tātou mōli mau. A o sauni mai a tātou mōli mau. Ia o se lao fia na lupe o te ni vai o le sauninga e whaawhiroai ma whaatalofa alo ia tuai pa i o le tātou sauninga. Sumai o le steno le auso le sinoti a pia sifo. Ia whaapea foe le whailau tisili. E te utupe, paruna ofisa o le o sui ia o le auso tamaitai talavou ale e kalesia metotisi. O le awai mai le pesto le auso, peskesi o lauso o lo tutuangi o lo whaimalanga. Whata alo whatu pei lau whaingaluenga. So o se whata whaitaulanga pai whiau ma whaletua. Whata alo whatu fo i le paia māwurunga o ainga. Kou taulanga soifua. Meso taulanga polisi whawhai whiau. Paia o ainga i tu te tele mai tu taulangi. Ia e meisa le mamalu le sauninga. Ne i le maua le wangangana. E meso le matanga ruenga i saina nei. E lo mātou tantonunga o pa ia o le atu maunga loa i o ngā fusi loa. I o lea ua mapolo loa i le malu tāpua i o saina nei a wale a fio le alo tutonga. Noa matua. Waki mamoto pua e whapea fo le whalisa kālaua. Whatalofa atu nei vaenga o le tātou sauringa wha le ainga. O le amanoa ua tunatu mua tātou molmau. Nei meane wo o le afea pai o manu o so uala i pai o malo.
o le whanua malona tapu a whanua. O le whanua le nei. O ngai ana tapu e tālo ale ono uma lo me o sauni ngā lotu matangata le whanua nei. E fua mai a tātou mōli mau le nei a fiafi. Ia o le whaalinga le i le awa ma le whaalo alo tele. Ia tuli mai so ua manoa. A whaina e su mai tā pena mai e te mōli mau su mai. Ai awal mea fole o so whaafua sei. E fole mea kaur solomuri. Ia abanoa nei mo le. Mo le tātou mōli mau le nei a fiafi. Faauluuluga Punatau Tautau Aisa Mataua. Leo tato sia fai ka mu. Ia tofa para lei o sua. O ia foi o tato nei va. Da fio de água de toca, lá da tua satalaua Papalii para o te faz o vai. O topaia o tosamo o topaia. Leo a toa e falta da mãe da tua e te fiat. E aí eu não moro. Já não não foi eu. Vai se hotel e eu não tinha muito mal de fiat. Mas a nova foi não suga e le presente. Olha uso mas se não tinha havia sido. A festa foi o curso. Olha data de carecia, a veces eu tupe quando tu dava para o pé, e eu podia ver a carecia e eu estava aqui agora, da fio prestere, a veces prestensível eu sou, depois foi o sucio de carecia, e a veces eu tupe, e a veces já vem a malo, o bicho mal. Adesso lo carecia del fisico lo tapa via. Ma tu fatto logo e ne via. O so ma lo abbiamo mai usato battuta. Ma lo so come via. La di matati di roba per la lei del tuo. E aí Deus se trafica. Via. La con buona e buon amore farà via o so ma tu fatti. Via. Olha faz louvado e a papauar no mal de carecia e de pelo túsico e a bola passou aí o Tautau Aisa e a vai para ali e a vez foi Tautau Aisa e a bola vai o bem sapato por pau e a ver o doado bem para falar o leite. Nana Faauluuluga Sautala fo i man fae tete Paatalo fātou i lau sunga i le taitai o le sauninga po le fofonga fo i o le sinoti
a pie sifo. Pa ia lasi pale o le au whainga luenga pa i ta whaifia o Samoa o poto ai mai se le pa ia mawalunga o Samoa o awai whaatasi le sauninga whaale ainga o le tamaita ia Faauluuluga Papalii Tautau. O te tautala lava maleanganga whaaloalo whai mafonga tau moli o le afionga le President Silo le auso whaalfani fia le lei faulalo leti paanga o loo whaalupe i vao o no nisi fo i whaamoe ngā tāua i atu no e mamao awa whai mātou masui te o loa ia e mai se fo i whailau tūsir vai fafo nisi fo i o sui o le seminana pato ama vai atu sa tali malo i le auso whaalfani o mātou o maile ne ia fiafi whai masui o le auso au o presene o sinoti whale tuo le au whai ngā luenga tina malo manu ai mai se le komiti tu mau le pa ia lasi o le auso whaalfani o le moli maule nei o le a whai le nei a fiafi sau se taimi ono tau whaalongolongo lea i le presidene o le sinoti ai mai se fo le presidene o mata ngā luenga le nei i ngā luenga le tau au ngā ina o le nei tamaitai po le tina fo i le lātou mawhitanga whaale auso ai au te tautala lava maleanganga whaaloalo e whaailoa fo inisi o na sao tāua i le auso whealofani me to tisi Samoa mātunu i whafu. O le pepa lela o whaitauina o lana profile na to inatu i le auso whealofani i le ofisa a wasa whea i le auso whealofani patali ngā mālo i le vaiason te anei o lea semina le Pasifika sa whai mai nei ma sa tali mālo i le auso whealofani me tisi Samoa ma o ia o se tasi na filifilia e whai ma presenter o ia sa filifilia e whai ma presenter for Economic Empowerment of Women Workshop i le semina le Pasifika sa whai mai le aso wha se tema i le aso iwo se tema lua o lua wha pita i ane o le mawhai o na wha atau nuina o na ua ngase o le taimi lea lena to ina mai e le pepal nei. Nai tala anga o lon soifua na to ina mai. Ma tu o lo soifua e fast full tau sanga. Luos full fitu au kuso lua o lua whalo na tau sanga ma le masina ma le aso whana wai. Sa soifua ane lava i Samoa ma wha a whaile le ina lona o langa i le tele o au lotu sa ngā lua e ayo na mātua i le ekale sia me titisi e le ngata i Samoa nei. A o atu nuu e mamao. O lona tupuanga e maile nuu o malai malu fale a lili, sa le tangaloa sa le longa, ma vai telefou. O na mātua late Reverend Papalii, ma late tua saa Papalii. O le lona tolu o le whanau to ono. Whae poipo ia Aisa Mataua aina, ma e tasiro la alo tama e ngoa ia Paul Tangi Mikeli Aisa. Tūlenga tau ngā luenga, whai ngā luenga limta ngā luenga o puna oa whaale nā tūra man si umanga MNRE o se sui pule lango e ngā whamalita ita ina o le vaenga o pisinisi ale mata ngā luenga e to alima sful tolu le au whai ngā luenga ma ua ova mal sful lima tau sanga o langa tau tua i le malo o Samoa e ala ilana mata ngā luenga. Tūlanga tau wa o onga postgraduate degree in public sector management from University of the South Pacific, Alafua, bachelor degree in commerce, majoring in business management and marketing from the National University of Samoa. O nisi ta whaioi i to tonu le kalesia sa iai le sao ta ua le nei tamaitai o ia o se sui a wai o le kalesia me tisi i saina presidente o le a onga sa sui au talavou presidente au talavou mo le iwa tau sanga sui au whai pese ma o le sui fo o le auso whealofani o ia o se tamaitai auso mai le sinoti a api e sifo. Mai le evangelia Yesu Kiriso na wha maumawina Ioane o lona mata upo sfulma le lima foi upo sfulma le ono e wha apea o le filfilia a ue outou a ua filfilia outou ea
O otu inatu foi oto, ia oto wo. Ma ia oto fua maini fua. Ma ia tu mau oto fua. Ina ia fua inatu ia te oto el tama. Mea lava to te ole atuai ia te ia ilo ingoa. You have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whosoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it to you. Ole theme lea, ole South Pacific Area Seminar, ole whanutanga lasa sa whenga iai male auso whealwhani, ile vai yaso na tua na iatu. Sa tali malo ai ile vai yaso lea, ma o te tali tonu, ole ata lea, ole soifua au na, male soifua ngā lue o Faauluuluga Punatau Tautau, mole au uso whealwhani. Na filifilia ele atua, ole mea alofa na fua ina mai ngā lue, ma ua fua mai ana ngā luenga. Ua fua mātala mai, ele o ni fua e pala, pe mangu, ai tu mau. Le ala leo le avea o ia matama itai au uso tau saafia, e wha mau popo ma tau la mua le ati nae, o le soifua wha le angango tama itai au uso, si noti a pia sifo, ai maise le au uso au. E tūlanga ese lava ia le wha mau popo ina o tama itai, pe a o ia so camps, ma wha potonga, e iai le nei tama itai. O se tama itai po stina wha moe ina tele, na filifilia lava le presidentsili ma le ofisa, na te tape na ina le pepa o le Economic Empowerment of Women Workshop. O le whanutanga muli lava sa awai mai ai, o le aso luas fulwha o kuso lua o lua wha. E le ai lava ni ona fōlinga mai, o le lau fafonga fia lava, ma si ana ata, a fesili atu po a mai, a e tali mai, manuia whaafitai. Sa amata lava le seminai le awai mai, sa whaanoi mai e le whailau tusi el sinoti, wale ato atolo na malos. Ai whaate ia lava le whonutanga, ile longo mai o le tala whaanoa noa, ile tae o lava na tuu ai e whaila na presentation, aso to na i aso ono se te mai le waweao, wa whaamana waina i le atua lana au auna. E mo moe lava mamanu ai sau mala e atia, ai le aise e whailoto, ile pule tuutasi le atua. Ia maua lunga le vi ingo le atua le lo soifua ngā lue Faauluuluga mo le au uso whealofani ma le e kalesia. Ta talo lava wha maise le anganga o le atua le tamama le whanau ma a inga whaanoa noa po moli mai alo whaanga le presidentsili ai maise le au uso whealofani ia manu ia tele lau malanga wha awhetai tele molo sao tāua wha manu ia le atua soifua.
na yel mic ya ana puan sang ka uang buka ya na uang ya wa fai no fa lunga ya pana pala kiki le kama anen si buka na na wa fa wa wale ne ngafa le buka le fa wa buka la kiki ya o se to fine fa ngalo tao na win e mateng ta tau sa fi o se kanka fo e creative ya o le mere fa ngalo ta to fi ai ka ia pa vai mai kilo ko vai vai le ala le mesia fo le tinga ma ki fa lo ko ke le inga i matu o ma ro se loko e le skan ka fo e mo fo i winga o te mai filonia upu sa upu le mo upu fa le ia ai fi mele nau rona nau fu le ai e fe alua e marima e le alu e va ai se fo ma fa mo fa lunga longa luenga uma ma nga luenga sa wi le anga sa la kwa ya alu o fale ko fai fo nga luenga oskan ka fo nga lue i le kai ava pio kimia ngi le e fa mo e tau ona uma mai se li poki se nga luenga fo le lot fi nga wa fa unga ya le wo vo le asona e ka nga presente long pe long winga dai mo fo mo se ate nga wo fi awa sa halo tutele temi o tau mai ole a halu si ngama e whamai e oa e ai fo mai ko o mai ngā e whalunga me mangi ia au wangi o iro ole maa Failoa inga monmodi ala ko i ke i wo umal ma ko loko le so fua a sa fe a ole awa ole e ta vale o tu lumal pa fa mai o tu fa finera ma fa ko ile ise singa vili mai o mai me iro tu finera i lumal pa eu que la ko ia a ka ko marke kusi mai le teu tusina o lo pidia o ko equipo pole o le fka o mangeia ma ko fongo le son fu na fa ilo ai yo la sko sipi ma ko ile anga le le ka fa tai fo ile ka le si mo le ne fo i fa mama ave te e ko coupe mai ko coupe la le o i fa coupe le ngala fo mai ai no fa ai
mai ku pe nga he kele me fa ia ole aso fo I na maliwa na so fo nga o mari ku pe nga ko fa so mai ia au kuso ia Faauluuluga tele mo ma ia ti oi ai fa tai la wa le tai mo me uma le ngata fo ilia aftai le sunga matanga lenga mai se fo I ne karesia wa poto mai la o toa mana ia mai se fo I ia le ai ngalua matanga lenga so se la o mai se fo I matanga lenga o ngalue aftai me mo to faia mo Faauluuluga aftai le mana ia ya fama ngalo foto fini pe fa ye se sala o se tala o se tautua o ale a to a se ngana wa pa o papa ila o to fa fonga ya maru e fale to te ngalo fale la tua ya ai fa time of no Ulai maleava le fiafu talafoi ma le fai tete ai pia faise mo li mau mo le to fai ale alasa por tu fine pele ole alsa ese ai le automaitai o nansi ma kape ole maftanga o tulou au tala e fai ya kape manatsi ole alsa e ma fana le maso tanga malo tu fine da ele ngata e fialo alo ai tumo ya lo na te lo le mava te lo foi fai no mava malo tu fine por telenga ya la sa o le sa so ma so fa nau e lua fitu io o kuso e lua valua so se tau sanga fa manatu fa tasi o mas fa nau e man tu e mua so sa mo ya so tutuila e mua na so lua valu e muli mato mua batu le fa manuyanga le alsa yo sta o manatua le o wo le so lua fitu ma le so lua valu o kus ai fa manatu pe le alsa o maaso whanau o le keke ia o se ainga foi e whamanatu ai ia nautu atu le lana whanau le pese whamanatu ai o maaso whanau e le ngalo le tua fine au le tua fine sa o tua mai ai lo matua inga ina ua whai langi le wholanga na i o matua o ame tutupu i lo matua inga le bala au mate lef so taima la tu mai tai ia ai matitala no male ala sape ya ini me fai lo matu wa inga po ni fale velave vai so uma masina uma mate so tai tala no ngalo ai ya tau olo ia nana lo ngase le tai fa pe atu Faauluuluga o ia wa mai le tai fa longo atu o fa pe mai o lana alu falma
Ba wala mele vili mai tali atu ia Lealasa. O le te o le valu, te o le iwa le po, o le tono le whalwhainga luenga. E mai se o le watu le whale no to e vili atu leo le whainga luenga. Ia wala lei. O ia taimi uma, ne ua maliu le mātou tina, mātou taltala noa, ma whaso ai. Lei seis, ua tātou mātou oti, tātou lafua ai lo tātou ainga i le atua. Tātou mātua ia i le atua, e whātonu wholau lo tātou ainga. Au ale me sea vili atu le to whai a Lealasa. Ai pau ale me vili atu ai a tau. Brother, e ia sau kāla ngale sei. E a sau kala e le kai ta ua le fa inga o le tupe pawa le o le numero le tupe ta wat e sau tala se so ani se fa na wa au le me moni ka fonga le tua so se taimi e bala ua tuai e le mafai o na utua e le mawhai o nei lata lo masotanga. Tua fine i le tuangane. A whai e vili atu le pō, sua o le au, o lafo mai tupu. Lafo mai tupu. E o ai le aso na tauwhia i le whale mai. Rada, e ia sau tāla, na le se i whai e leo talawai. Whai e leo siaki. No vi foi to la fortupe. Pau ala tala na fai ai. O amai. Seki meu. Ele fai doa se tinga ina. Au ni maftianga lo fea ngai mai. No to vili mai lesi aso au o taoto i lo matu ainga. O amai oi. Mau a leo le aso na whaalongo ai ua whai mai tinga ina. Tinga ina. Tā lofu. Ta fia pe soso ani atu betai. O lo vai vasa. Vai mai le fia. E hui lea e le whaia so tātou loto pule le atua soifua mo le tātou wole Lealasa e le ngalo oe i o mātou loto le huanga le lei siu to lua ma siu whanau whaptetele. Whaftai mga wenga leisa e whaia i tātou ai. Wahe alu na wale loa po ai a tua iai. Sau whamoe ia te oe, sau 5 taumatau ia te oe le te nofo ilo tātou ai. Peitai. Te atua e so ani tātou vai. E se foi, o le tua file, ia whamangalo. E le uma lo faanga mo el tua fine. Tua fine fai tuangane. Tua fine tali manao. Ya se mea e whawhainta. Whaingofia le uma pe awalau mai a Lealasa. Yo i le aso na o taunu mai ai. Malanga lo mātou tina o sau.
tilo mamao le matou fale ua le tagata. Malanga le alasa o toi tilo le matou fale ua lea ia ni tagata. Peitai o le atua na te le tulafoina i tatou. Alu ia oe ma le manuia toa fine alofa anga i le uma mo oe. Lealasa Faauluuluga Punatau Tautau Papalii Aisa Mataua. O lou tolua o lela lua osi whengainga. Tamaya Aisa Faauluulualo aua te pole. O Aisa o hoe lena. Aua te pole. Talia Aisa te longa wai fai mai wai fianu le wai. Ata wa inga le. Malanga Lealasa Aisa. Aua te pole. Tatu wa inga. Osi lo tatu wa inga. Eo wai le fa babau. Eo se bon mau pupu lea. Manu lua te foi. Pa iyo leo fia. Sa mo o pot. Mangalo si matou tua fine. Mai se foi sua lausunga le fonga sidoti. Fel presidente o lauso. Pa iyo le tanga luenga. Mangalo ni vai inga le tua fine. Por to fai a Lealasa. Ina ote. Leo malosi. Aluia Lealasa maniona fale tonu. Tatu wainga. Se foi o se matou tua fina i tono le tatu ainga. Mai fale a lili. Matou te fato e se atu. Te lenga peilua ma peilua. Pele nofa swafa o tatu ainga. Mangalo se o nanga Lealasa. Tono le ainga e mese o tatu mu. Pea foi le tatu nu. Mai sale longa. Ia watia maluman vai. Te nausi besua. Alenga fia mar fale sala fai. Lea se au nanga. Wale atoa Lealasa por tua fina i tono le tatu ai. Ma tou te asu atu vai manu puena. Manuia tele le nei fiafi faftai. Alo soifua. Fa mo le se isu fa tasi mali. Le pesele fia ia. Ala sa fa luma isu. Ole atu. My God loves me. My God. And
taitele lava. Ala ia e panga o fale pumisa matutulu tau o le fale o po mau. E pa ia maulunga tapua inga. E pa ia le sunga le taitai o sauninga. Matua le kalesia. Matua le sinoti. A fia Paolo mangafa o wo mai masani. Tatulau. Nane im waitawina lo ni tangata whamalulu atu o autopa ia mautongo malu e whaavavau. Whaavavau. Whaftai mo nei wanoa o mawhai e ona tula i whaise mo ni mau mo ni mau mawhtanga ma se uso nei. Ia o a otilonga o a ole wii o tamaitai ia pe tu tolu foi whanaunga, tu lima whanaunga. Whanapa masuasaa. Ia ole tutu tato taimi. Ole mawhtanga ma le uso. Te le lava se te du ele whaingo pi awa e nau ia ia le leise mea ai mei sea pe a whai ola e involve ngai e so se mea o le tangata e tutu atasi e pei whanisi o mau o usuma a tuangane sa whai atu e o whai matou ainga a whai ni matou sa ngā mea e le ango a whaulunga e na whaulunga la vai atu alanga sa ngā mea i le aso po teimi le ana whai a whaatori matou matua o whaulunga foi e fiu le whaatali matou le lotu wa te o matou o mai wa sau le taxi le si tangata mana o e kuwainga na whaakali sesi ia whaulunga. She's an independent person. Ele malolo le mafofau. Nau ia lele ia matou ainga. Matou ia e mese o matou ainga matou mama matou tina. Ia fai so matou sao mo matou mantua le alofo ia te matou. O Faauluuluga, she has a colorful personality. E la ua ai. You feel like envy or jealous. E maa whana lata mawhtanga ma tangata lo ofisa o il matou tanga luenga. O matou, e pe yo le luko fe ai tangata lo whalunga le matou wa. O le savali o le minoi, e se whatetali o se yo o olfali. E ona winga e whaingata e ia le teimi tulo o te loa tato sila fia o matangata e palau vale le tangata te tulo a o isi tangata e whai mele ia mani o na winga whapea ia o Faauluuluga a leo kele a wala au whalunga lisi kua longonga o masainga mawai kele a whai matou pese e fiu e sto ino la waki masa mai le whapese tangata leo Faauluuluga e o au tafa pe ona winga e se mole mali o le nei uso o le ngata e nau a watu se whatunguna po se whamoe se sia Faauluuluga e nau ia to do everything before the due date, the due time e mana o aia i ave mua se draft i titilo i toi a mai titilo tuso una ia lea fia e lea mana ia ia ine ili ngalo ia te matou ia vea fwoi nei taimi e mole tuai le whaftai i le kalesia matou kalesia o sinoti le ngata lea o matou whaleanganga o ofisa fwoi whaongaina fwoi o matou ainga lea mana ia mal whaongaina o Faauluuluga i so se mea e mana o mia ila na sosoani po lana e whaftai fwoi o matou tua oi
le angale ia olisi ai mese foi le ngale ate mato ia ia ainga mo mato Aisa whaftai tele ale angale ia Faauluuluga whaftai foi le toa lofa mai foi ia mato matuoti ai le tu ua pia le tau vautua mai tau lango a wā foi le tātou mawhitanga ia ole o te loa alu nei aso whamatale nei tanga tau Faauluuluga ai whaftai tele lava mo nei aso tau awhio mai mato ainga foi whaftai tele mao Faauluuluga te lo lava e fai ngoa o tangata le se mawhawhau ia e popole ale tene pe au atu nesi le whale o tali matou malo o lau te nofo ai ia ai mese si matou anti mai tua pe au atu e asi matou ia i lewa wha interview loe e Faauluuluga ia Paul po anti na whai la stomia ai na tomia ai na whai pape anti le mas matou me ai na matou mai ana le lale alfalawa male se tulo e o anti ma ko wi ai fai mai le okengianga ole now ia ole fa ai awane vale umi ia fa tele ia e alu o ma avel na vai ia atonu le mo opportunity ia fa tele lava maniela malanga sis aftaila lo ngai e fa manu watu ya yo o me mo foi tonu ya tsa fa manu watu lo no sof pai solo sul songa tsa pai ole la wole a uso falfan le kale si sa mo ne matu ma solo songa sinal sinuti ai me se pai o la fa ngalwenga le tu fai tua malolo fai fea malolo ai mai se a inga ma tato wo o te fia moli mau ele tamai tailia tulo le ingoa le alasa ai se yo fai ingoa whaunga aina Faauluuluga pe ona masani ai la mato ai Faauluuluga whanau la solua fitu o kusu tasiva vatfa a whanofo o matua i le laulu ai no i vai paseuta o ia o le lona tolo le whanau ngai toa ono o ia foi o le ulu ai matua o tamaita e tolo tama tolo teini whai poipo atu le ia Aisa Mataua aina no foali ma wailo la walo to tas o tama leo Paul Mikel tangi Aisa Mataua aina o Faauluuluga o longa ingoa sa ia o Faauluuluga Silivia pana Papalii vai tama ina fatula fon ele tuangani o sio matotina fa ingoa ele ia Faauluuluga Punatau Tautau o lo ia ine fesilingia po fia sa waile Tautau ele tuangani le sio matotina ia peilua kone ferinisi le lei Tautau o lo Wellington Lealala o aluma ia tau ave awa o le tula fono o le tato malo a vai tamaina oe e le mawhai ona e tau ave ina le whai o lo tama ai peitai o lo ia alu lava matau ave Papalii ai mulmuli atu ai le whai o sio mato tina o Faauluuluga sa whanofo mato e tutuila i pangpango mato si itia mai le inei si umu ona no foile o ye se tasi fo ye tuangane so mato tina ya sanga poltele
ma le to'olua ia matalua ili ma fa'aua wai ona a'ua'uga le gata i lea sa faigaluega ai fo'i i le bank ua ta'ua misi uma nisi mea ona ae pei o le tausaga le aluafe ma le 5 sa faigaluega ai fa'aulu'uluga e tautua si o matou ai sa faigaluega le pō i le fale'i'a lo'olo'i nei i le Starkist ona le taufa'a'ogaina lea o matou le fanau la'aiti pei o a'u o le maita'i le mavae atu ma le aoa'u e fesoasoani le alaga atu pe o matou matu sa maua le peleti sa matou sitia mai fa'anofa i le ogaia alua'i nofo ai isi tuagane lea si o matou tina ia o le mafaina toe saulo le'i nei ona matou fa'auau ai lea o le galuega ia matausi o matou matua ia ua nisi o tuagane galuega a le ali'i fai aiga ia maua aga'i atu soe ai lea o matou tu'afā fai o matou aiga matou nonofo lava le tausaga le ua mavae na vala'au ai si o matou tinā e le'i atu o le tausaga a o lea ua alu le malaga fa'auluuluga o le nei tagata o fa'auluuluga pei ona mole mauina le usu a matou o mai i mea faiti le oka pei matou o makua'i fealo fagi lava ai a matou o le matou aiga se pe o tava'ai le fitafita tau o pei o gaia le taitai au a o ma'ua nei o ni auauna tulo e fai la a'u o te usta al maitai lai titi e fai lava finauga e ano ta'ua ia mea awa nei aso la tatou mo le mauina na o le lelei lava fa'auluuluga ae tatou te lei lua ua e tatou te lei toe talanua iai pea mae a le asolulu alua'i maua la mafanau tulou o sia o tama oka e pei spaka le tino pe ava'ai a fa'auluuluga o le lafitaga o sia o tama tulou o le tuga mau o se o tinā paule le mea e alu ia sia o tama aua e pei e sela le tine e tuli ta'amilo uma le fai mai aua nei toe fafa'agani tamaiti totono le falisā feako e leai ua kake le'i alu magi mea ae uma mea e uma i nei ae toe fa'asaga i nautā fai le matou pei o laea o a'i lana fanau a o laga naunau ta'iga ina ia mafai ona manofo ma tau mafai e galue le tagata iā te ia ua leu ua le'ei nisi o matou matua o gaia fo'i pei o le pautu o le 5 malosi o le ola fo'i lea o le matou aiga ua uma atu si o matou tamā na tele italia nisi fo'i o manuia ia matou le fana ia maea fo'i si o matou tinā matou selesele ona o le galuega a le atua fai mai lava la'ua aua lava ne'i galo iā te otou le manuia o le galuega lenā iā te otou lea ua matou tautua ai lenei ekalesia fa'afetai foi lana vala'aoiga e ala lea tamaita'i auso asi o matou sinoti o mea fai a le ekalesia o lenei teineu e pei e lē ago i mea sia matou aiga e mana'u ia kaimia o ai o ni mea fai e tu'u ma mea matou te manana'o ai ia fai le mea laina te mana'o ai e o fo'i nei se o matou aulotu se kagakaiga ke gaugauka'i i mea fai le ekalesia e o fo'i le galuega e maliu se o matou tinā o fa'apea sa sileiga ave lou akopa'u ke moe i o le ofisa o le tagata e finau
finau mo se lelei o le ekalesi ai mai se si o matou nui ma lai malu tulo sa le loloka ai mai se si o matou ai o le asau tama tona i nei matou ai sa le loloka pei o inana amata mai ai o na ai o na wingo le mai o mala matou fa mo sa le longa matou anga i mai ai fa mai o ia o tulo si nalo manava na ole male uso la titi fa ma o le fo mai wasau alo fa mai ka ko wor fali o le kengi o le makwa musu la vai fo mai ai se longa o mai uma si o mako ainga e tai fa ature e fa mai a fa runga o ia fo mai o ia le leo o ia mea uma leala wa alu ai lona loto wa fo isa tamo fai nga ngale mea mai ate mato alu lu ma fai nga malanga le asusa bomo fa pena ta otoli ai fa ma a ole o vala ai si uso o si otinai usi o ia o fia al watu wala au le tuangane o lo tasimtanga luenga ni usila o ia o fia al watu fai mai e tia kake o ni usila pa wala kala ma ngai malelele manatu e mana e mateo ile aso soai o fai atu le ia o a welengi o livi ko ia le kule ka ikan mako ofisa o malelele o fongo sa o fongo ai ai fa mai o sila ko au nge ko fa mai ia no o supo ala songa fo ai o mo fo male fefe wa o le tini ale fa ia me mana o ai oka ka ilo ia se si me tu atu o usu fa tonu mai lo ma o te alu e fa ile me alea ma walu ma kalo sanga ile skima le malo e ma wase avanoa ile asolua ma te o ai o fai atu Faauluuluga fa mole o te iloa tali mai nel malo e lua vai aso e fa tali mai le ai awa lava ne silia ma le aso lua na o fai al mele manao fa umi sitala o na ile ma fa wino te mine uma na tape na mea tulo walu no pifa tau sanga se matupe afi o sau fai mele no pifa na o mia lava le tusi mai ni usila e mona o mia e mo o e fa ma ni ai le mama langa atu matsi mai o sau fai ko e fa mai fai yo o self sponsor fai atu Faauluuluga lailo o mai ofisa o ke 6 a o tula fongo mai ai ngale malo e mana o mia mea ia ai fa mai sei awa au fa yakuro me fa ya o fa ke lo ke ko o fa ma lo fefe ala o vili la na ofisa fai ngai tene o ia su eso na va no e fia alu ile lua ile awauli o le solua na fai la vai tene me na mana awai a lele ma wala tupe no pifa e to ngel ma pasese usuro le asolua le o fa ma mai alu ale maua mai na o ia ala ilunga atole o nupi fatu lo se tasi foyo tamali o le nenu o le malava o walma utangi ia moala se fiso soani mai pe mafayo na mawala tupele na tali mai lava sto ina ayo le mele manga o le mai ta ile ia o walu lava halu me finau ayo se finau mele le finau le me tate mai na tali male nupi fa a ole lua le mava a ole sfuru lua le tali e mana ia uma na fali liu tupe mau fai uma me uma na mana awai mana o ia ave le ambulance ole maleva alele ai saule tali le ambulance le mafai o na ile o tele o lua o lunga skip na fai ale me na mana o Faauluuluga na alu le ambulance tu ole tu li manu le mere na le na tau nu mai ai le na mai lon tinu mali ai koso mai ngalo be o chia ma to atu fo e faile
Ua vaai o malemala e vaalele o fai le misaaga ala e o loo faatali le au malaga le semina lea o loo vaai mai fapasiaʻi atu pasiaʻi mai fapasiaʻi atu ona o lana susugaga lea e ita famaikaʻikele wheelchair Samoa ua le ese wheelchair koe mogaia alu lea o le mafaiga malaga o le mea e ofo ai le loto taʻotolia faauluuluga i le mautagasagasi o le tāua tulou oka pei o e vaai le tagata le atuu le tugamau ae alu le mafaiga malaga e maofa le vaai leai ma se maʻina e vaai a faauluuluga gamai le business class pau le se taimi ua tafiafia ua tanofo ai luma na o loo faafiafia ai aka mai akiaʻu famai ui ka lo fai sifiga savai o fai aku e masagi foi kegi savai me ia e tinano tale masagi e tamo fai e vai se vai laau fai se vai laau e fiafia matau nuu i niusila ai famai bili le ambulance faatuluga o tele ilo tulafono nei atu nuu o uma fen faafesota e pea ma le itula o le alolau malaga ae na o maua le iluga ua ika ua le akoa mai le wheelchair sa ma fai e toso nana mao ese ma le vaalele ua vaaia ona foli ua vaivai ua vaivai o te iloa te mila la finau ma le ma fai atu faamalosi tāu pau lava le mea tāu ese atu mai ua fiu te ina le airlines e toso le wheelchair ua le mawhai ia no o toi tosoa lea ai pe e aka lomo kua fai mai ua mai o e seki o e whiaki a seki o sela ma o lava le ma o mai whafole ai tau nuu le vaa te ale e onu ma whaatali ma le vale le a se me la atali valo ona lai mana o e sau le ambulance ni usila e au vatu fai mai le o le mai medical team ma le vaenga le New Zealand famali e atu fai mai le mala ia le meromoa wa le ini o latu apta vale o manava oka se o ka faalongo uma le mala vai fa me o sa mo e makikiva au ngi usila makwakele le ngi ngai mea fa ku faauluuluga faamole ia ua tale lava ma o le fafuna na tofo to ai fafu ma le mala valele ai fa pela ntala oka kai manga ia le malulu ngi usila ale la o pe ma ali li va tulola bili mai le tuangani ona ia lai le no me la valu ai o pakanga au ma o le mate tunu me le tas to so la vale anga ai o na tau la vale fai to olo ia tale ale tuangani fai fi au na to no fa me fa mo le fa va ve fa ma fa va me atu fa ma i o ai longa ke au ma ko ka mo fai le alu fa mai ma to ma tuangani fa tua ma fa na tau no fa mai pe tu la fo yo ma to fa atali ai wo ko ya ma ka fo inga fai le val ta se fulu e fa tu a ma wale ma moinga na nai longa moinga fa mai anti wo wola o watuna o uso tuangani so tina ma la to fa na e hao i fo le fa le va be hao o ma wale ma potu au le supu nga la ko masio ati mai se to e mai le supu ko ai ko masialesa o atu so matuangane so matu tama tinana malanga mai Wellington ngale wa kuala e oi me oi tinga ai o le mai anga te tala to al faitu to mai malo anti malo anku le ma se oi le winga o tala ese mal final ese balona final le ma wo watu uma ainga so mato tinaya si atu nisi fo o ainga so mato tama mala to fanau wo mato tatalie tau mo fai tu ngane so mato tina se vai o lo
lo ye nisi fo yo laila to te lo ja mo fai e fai no me ai e fa paulan tala fa tai to wanga le fa tai to ala lo fa ya tia ai olana fa tai muli le ai le malanga malanga Lealasa Faauluuluga Punatau Tautau Papalii Aisa Mataua i le aso ono se te na alul mamalanga o to lua fo i mai mamalanga wana wa saulo tele wa telo wala makiki ki e mai mala o kenge lungal vale tangi le loto misia ngaluenga misia maftang to le loto o se awa onga tawa le wa ia fai matso to no se matso ai fale alili sa le lulunga ai mai se na yo tuangani awa to te popole o le ai ola Faauluuluga to no se tato ai so no se matso matanga luenga la sunga fa feangai mai se ia o tato e kale siela sunga no amatua mai se la wa onga sapele o fai pese ngalua mal au talvo fa tai fai tal fa tai le ngale le fa tai le alofa awa o te lo e sili no to fefe ya Faauluuluga le onga sa ai lo sio tato fan sio tato fefe a wa atul mata vale mama na va oka le sistema ti to pisa pe asa Faauluuluga aya o saunga o e fiu lava ngai fa ya o ngai ka aloa fa nga a tonu fo yo yaini me a nga Faauluuluga wa tu mo oto fa nga le e fa yo yaini se man sala le uso le atua e mangalo yai tato so lo sunga le restensili a mai se lo laulawa fono wa e Faauluuluga wa to manatu mai si mai ai fale si ngata fa tai le ngale le fa tai fo le pele fa na lu lava Faauluuluga ile asono faila na pepa i lunga le langi awa oia o le isi le presenta i le seminar le asa fai mai nei Samoa i fai lava le telefoni matitilo fai lava reply ma tangata o ana wo tangata o mai le aso ai le ia lo elana malanga toi upun fai mai a ai longa a o alo fai santam o fai atu flunga ta ilo walofa ai awa te pole la ova aia matausia lau pele tina ya ave ese masio tato ainga no fali fa mangalo Faauluuluga pa wale ole fa fine a fa ya tu e alu le ainga tamalu me pepe ai pe Aisa ta ilo po se fa mawalunga po se mimita po se o te le ilo ta o masio o so la titi mateo mao Aisa aftai ta ilo ngaluenga le ki fa amu iha u ya Faauluuluga wai le manga va Faauluuluga wa le vanga yele me ai le vanga sa ungi uma me Aisa fa aftai lo tautu ta ilo wanga le sia matu ai ngai malai malu ya fa mangalo le fin po le usu mai se sia matu ai ngai sale long ya ngai sai le pa io la sasi le netura fia se opo sasi fa mangalo la o manuel tai le netura fia o Yesu amen manatua de vela le mofoa o le ava vai foi fa tai mo mau ya
o le a tātou tūtūla'i tātou pese se lau ma le lua si whawhae fo i la vaenga i le tai si tātou wafiafu se lau ma le lua le pese o le a tātou tūtūla'i mi tātou pese ai. Sing
au tātou mōli mau, lo whono sai. Bakal aku ni ragal siap. Paya baru silas. Sawiga baka. Lealasa Faauluuluga. Kalau Faauluuluga kan sawiga. Oke mengaku wan begitu. Wa wako ko pa ia mo ko baru mo ko sa mo pega ya wala ko ia nga ku isi makako ai wole lo pola la mo la fai ai bale kala alis kabaro wa uma upo pese o pese ai mo li bak por bege ala como foi a pé se mori mau o Faauluuluga Lealasa ficar mo la mo ai ele pese foi le basa io pese ka kai pe ko ke lo ata ka ko pese le la pese ko ka ko ka sa mo Wafafetai wapa Papalii Lealasa Faauluuluga o le fa'afekai lea o iake oe e leai se sikala i luga aku malia le loko malia e maka e va'ai malia e kaliga e fa'alogo i lau auaugaga ma lau kaukua e le gaka le mālō e kalesia o aiga ma le lalolagi a koa le ala lea o pese le pese lea o malia le loko aisea ua kele galuega lelei sa e faia kaakia ia o galuega ua lau iloa ai oe le ekalesia ae mai se makagaluega o loo e galue ai faapea foʻi gei makagaluega a o galuega sa e faia i le kako ai gai sale lologa oka lea ua faia ua malie maka malie kaliga malie le loko i lau galuega sa fai ua e anu ua mae agisi mea sa e fa'alelei o le kako ai o ke lē koe o saʻukala i lau auaugaga i lau makagaluega ma le ekalesia ma le kou makagaluega i saigagei laga ua kou fa'afofoga i ai a le lagoga vaevae o fiu ua moli aku ai so moli mau fa'akaua'a fa'afekaikele aisa kalofae o sa'i pai mai le kala le skamaro aisa I come from Pioa, my push penga single bit ya o sa'i a faiara wa ele me i le pua le asini koe mo voice si o pucha kai a o lawa ma la kua le a igorge i fale a lili ma malai malu masali lologa masali kangaloa oka
whaapikai Aisa. Whaapikai lo o gaga. Awa ke popole se betasi. A whape foi o bailo ai o whape ke aku. Ke le alu. E ke mofu ai gau ka. Pai le leile ka ko ai ga. Lea wa umaga whaila o kara. O lai ele pe pisika. Ai ba kai leo ka pe. Ia se pe mo ka aso i ka ko koe ba fu ka foi lea. O me mama me se sao. Ai awa ke popole. Tontu me dei. Aisa, loko kele. Aga le leile kua. Ia, o le kala le kiki lea. Ai whaafikai kele, ele gea fias. Se ua baua lunga le wawa i aku ma loko sira mai. Ia, awa fo i sao giga ole. Kama i kai. Na Faauluuluga. Maguia le sunga kai kai. Maguia le paia le au whaingaluenga wala ko wharikua. Maguia foi la koua pafuka whakasi mai. Ia o le mori mawinga o le whainga walanga. Faauluuluga. Ia, ko whase fua. Whaftai fiu. O ngi ngalo ia o ko maisa vai le se makeki online me le whainga whakau na. Tai. Au tātou mori mau. O whalofa i suafa manu malo o tātou li Jesu Kiriso. Le ao le kalesia e whatanofa i lau sunga te itai o tā pua inga ia e maise o le pa i o nisa au ninga mamanu. A lor so i fua wa tele langi mama mai lava i ao se i o ialo mane i tātou whanau. E fia whaise mori mau mori ia tu lo ia le suafa ai tala noa ona o le ingoa ua sa masani ai Faauluuluga o le autu o le mori mau o te au mai le mori mau o le poto e to tele va fine a mio le lei ao oe ua fa sili sili ina lea i lalo ifo la iei fa upa pea o le matanga o fie pe pelo o le mea whaatau waa le lale lei a o le wafine ua matau i lele e vi ia lea e lea ia se tina e lea se wafine tu lou e lea se mea e mahti e ilo na ola so se tina e ia ale me tau ua hai e leo tina uma e au le lei ia e isi tina e tau ua i au le lei e isi tina e tau ua i le vai oso i fi au le ainga e isi tina e tau ua i le vave alana tau tala tu lou o le upu lea o le mori mau o le muelu le tupu o le tala lea na whai e lona tina ia te ia a o le i whai aso toa lua whai mai le muelu alo e su aso toa lua a wane i su ei lona la le lei a ole i su e le matangofi e su e le tangata e matau le li o Faauluuluga i lau vaai au nei sa au nei le luafes fululua se i o ese le luafes fuluiba so i fua a toa o Faauluuluga sa whaavai o le tangata e matau i le atua e o tau whaafonga i moli mau na ele winga o afo linga o le tangata matau i le atua e loto maulano e anga malu e file mu e whaale atua o na langona. O le tasi lea pou malosi a o ngā rurua i nei. Pau al mea o le fia tau ia Faauluuluga o le mea whai, ma fōringa o le mea mana o ai, a o mea uma e tuu ai e atoa mea uma.
le se me pole nga ruenga e ma mafale so I fua Faauluuluga I whanau a o ngā sāma lau talavau tasiri nei pine o tangata lea o le visi ua lea o le ilopa la tausanga na whai e le auso fe alafani le tō ninga ata mā le sa ata mā le visi ua lea o au tau ian nei tau no whai lo visi ua e mana tua ai le isi sui o le auso tangata e wha vai matau le tua au matou si ti atu matou ngalu duai fale ui manono so se mea mana na o ai o le taina twisto finga o mea umai mo mia ni pepa e vili ya Faauluuluga a le se matou pao I tai upe wa e ringi fara o loa e mawaini ya pe o le a inga le avatu waile pao taimi fa vabe a usau e mo mbia ni tala o meo fa masinonga ma meo e fiata o la le pisi o le ofisa o Faauluuluga fa mua ia le au tangata e fa vai no na ola I matau I le tu Faauluuluga vane lo suafa a betai mo ngā ruenga le lei e le ngata o lau unanga I le nuu ma le malo ai sili o le whiau ma le ngā ruenga le tua tailo walolofa au mai ai maise le maa whanau mo moni mai alofa anga o le whanau o le mawhai ono mai ia te oe o le saanga lue ma whasoasoani wa le whiau ma le ngā ruenga mai Yesu le au auna le ie ma le whamao o lu fale mai e le fia o rawole manuia le malanga manuia le tapo inga manuia le sunga tai ma se ano malai kau kai ngam upu ya le pu posili offer kau kai so sili offer kau kai ya sa malo kau kai ya sa au sia au mamau au lo mai a le feo yo a le wa elo foi yo sa ngalu ai a le o malai yo pe yo upu la mu o ko malai Lealasa Aisa mo le fang kaka e manga ku pe le au mai e vai la ku yo la ko kai sa te ngai ma nga luema yo a le wa ko kai ya le la vo wi lo la ku le yo ko malai yo nga luema yo pa me sa fe le kau kai al wasa yo a le wa ka malai le nga venga sa fai manga ku pe
ele ngalo yo te nga po ngei le si anga po ka lawenga mo te ia inga te po lalo ko ka ngo le fionga ya pulo la muli me kala fale ya nga ku mai pe lu lo fa ngi nga yo la mu yo e mo kai le ai sa pe lu ya ma lo fa kai lo kele pe se po ila fa nga lenga le fu ya usum ko fa fingan fa nga ya skala le nge ke bole skala le sa ele o misia vai se me kas ele se leo yo le se leo ko bon nga fa long pa wal mele o vai la ka esa o maka la ki via nga fi lo ku le fo la aka yo fo linga yo le fai mako ya sanga malai ma yo fo linga yo le sa aka ai le se leo yo nga wa le wa ya yo pa tela yo ya lo fo le au ngo yo ya ka kalanga we nga lo fa kai le au ngo el sa pe o faia le leo ko inga ma leo fo ka ko nga luenga po sa ka ko ma fu kai kai foi le ngal foi le kalesia to skembia le mo mako pe sa le sunga ya sorry ya lenga mo ai malai foi ka ko kalsanga ni mo le po ni fia ya le sunga sa se ngai o maka i la unga ngas yo langa pe ya la ki viel melan yo ko ku yo pe baya pa se ngai o ma ngumi ye de asia ya sa ole le ya pa bo le lo se me le lo ko nga ko le se me kas o mo wa ku le o mo sa se ngai mai nga le ngai le mo foi a le o mo asia de o ku le le a ka ile o ngam bo le la nga la so ngas ya me se fo ye fa se awa ia ta fa se awa ku mai ku sa ma ngai fo ka sang fa ka kele la yo ta maka nga si ka ko gu ile ya le sa sia ia la sia mai le ya le sa ile nga yo lo fangia le aisa ya na ngai fa ka ho su paulo ba lunga awale ainga ka wangi yo le ainga sa kola ya me fo se ngai bale la ku kasi ba ka ngwaso le ngai ku ru e anga lo fa fikai wa mo su paulo ngengu kai lava ma lunga fo ya ke ya al fangia le kual ko sa ilia I bala malu so kof yo ya manguia kai ka ya manguia fo ya fa ngalenga le kuwa meshi o so ko fa figai ya meshi ka ngalenga mala man balgengu ya kai fo ole ali ko ku mau se fa mkalanga a o sia ngole le nge e mo lava onga pakalo fa ku dal suma ko sumkanga benga lo suma ka dal suma atofu ya fa kai mo suma ko wa ngoa o ko inga le fa ka uma ku nge ya fa maru waku le ka ko sa winga fa le ainga le ngor kenge dia e makai mai ngu ule o malai maru fale ali le sua fale ala sa ya ole suila le o sio makungu ole asa ka usu me songa bango e sa fa yaku le mori mau e mori mau ai le ngai ka mai kai i le lopo angi me mori mau i nyonga le anga e mori mau nga o me le la wa me le ya va mako ki fia ngai kai mi uma mako ki sanga iai e alo ka ku ai ngai fale ali sa pe dua ya o uma sa ngor fai se au e ai kapur famuni o lo mawino ya le fa popo mai la wa le ke ale ya fa kai fai se au le o mawa se ava ngoa ya e fai ko se kala ya ma va ko se mori mau ar ke ngi ke de ka o so po finge po ke ka o so nis o ke ka o ar ngi ke o so okay e ia ma fuanga ama fa fisanga I rongo ofisa o vai kangaka ie e si o inga ia rongo ofisa e mamadu
e le ngaka i mamalu o langa sao fai longo ngofoa ai mamalu fo longa kingo o ngofo dinga va ia pe a ma fa fisanga le ko ki kanga ia yonga ka umange e aka mai aka le lo maka e aka mai wa ko pui ki au maka longa fia ai o se mori mau ia ki ia fa maru ka ko ai nga fa ia walava u e mori mauringa ia le a finge ia poriki ngange ia pe foi sa ko mori mau ia ile maligo suasa ia a le o fikau ile le maligo o le Lealasa Faauluuluga ia ale o mawai se abo ngoai sa wai sa mongei ngo walui as kofi as falele o ke malanga i auskari ai as kofi o walu ngo ofisa ma fa fisanga ia ngo fa yakule ia wa o ke ka ia ava mai po ke fia o foco o que abre fai o siaki ava mai o ia al fai o siaki kar si e mangu o siaki mai ko foi mai o foco ai la u appointment o lela vaku yaki oi ke ma fo fau ia o mai o la nga fi au ai fai aku lo ia sau e ke sau de ke aru ka ko kofi ava mai na kala ia anko ku mai o fia ngalo ia kia so ma fau e ke koi foi mai ia o maua so manga pe o mele ngai e finga kai o fa ngalo ma fukanga maringi keng ma wa ku au skadi mare ma ko ainga pa isia ki ai mawai o ma mai kusa ma mai ma Faauluuluga o le kensa mai maue peanga si makalango i le aso a lai loa lunga mai ma ke o fa kasi ko ngafiki fa kasi ma ua i fo ma i popoko lai fa fo a ko ngwe manguia ai ia wai o le wadu mo ma mai a le o manguia ka lo fai Lealasa Faauluuluga e le ngalo o le ngai ka mai kai ia pe ia ko fa fonga i mori mau kede o le mako ainga i fare ali so se mea o mea le ngu o mea le loku na la me ka fangua io ai mai so le mako ngu o le la mai le ngi o ka kai la mai le ngi ke le fa sa ari kenga ngi ki nga finga ka se me ka sau ia io e kadi ya ka ke ari kuai fare ali di moroko fia alu pe fe karia fai menga asa wa kwa io o winga ia o Lealasa Faauluuluga e fa ngalonga kai o mako roko ele vão fai longa makai ngo suafa Lealasa o le suafa Lealasa ia o suafa o fangu o ngi ainga e ia iro mako kausonga ngo ia alasa e ngofo malisi fai fe au ngo ia fu pau salo ke do ngisi la ko kisirfia ngare fia ska mai ka idea o nga o fa longo o fai makai o le mako ainga ile suafa Lealasa ia o fai mai la ia le o si okay la mo fai makai ilo ngo o fa sa vai oi e ese alasa ese Lealasa ia o nga fia i rode o longa lo mai o le sa o la nga ioi e ese Alasa ese Lealasa ia o mo o le ngoanga o ska mai ka ngai o Lealasa Faauluuluga Papalii Tautau ia o ka ku ainga au ka ku ki fa ngongo ure le akua so i fu mo ka ku wola ka ku lo ko kele ai mai se ai o uso makuangange o Lealasa toko kele Aisa ia de bo yengi si o langonga o umanga fai ki oe ma ko ai mai ai fafo i lo kangi lo kuroku o nga waru Faauluuluga ai ku oe a maka ku ngangei o nga eva ai ke ngeki o la ainga sa peilua
o ai lava le kenge e kusi ai lo lima o le vai o sofou papaia o lua mea ngai kalo ko ia ki oe ia e do kele au ai ki whaangongoa ia o lea lava e ko kele la ai ngo whaalunga fiso soangi ia ki oe ia whaapokonga nge yaso ia alufu mai lea kua o hangi koenga o nge fiafi ia iai leanga le lei ma le file mu o lea tua so i fua mo ia manguia Aisa aua ki kere bave i makekia o loo iai me o iri ma lau whalabao kako au loko o masta mea ia rini ia pe eisi mori mau a lea whainga ma pēr lea whangoa e kukulai loa makai le loa wale ko e sia bangoa i le vai ngai kua mai ya satu le wa mai au la pai pai fo luo tato fia wa u foi malele o pinga vela ya mai se foi nisio tama ya foi falau ke fa malulu lava i la soa ya olo wole tau foi lava ne fiafi ya fata mala kina le ainga ai o leo te mori mau pupu lava maleanga faloalo o te mori mau fata mau falurunga o lao o le sa falurunga ya sa fai lava e pei o lo lava fini fa lau lo mlava o soifua mai o falurunga e soifua mai a mai lona la kiti o ia lava mai sa fa fenga ai i o mai lava e tau mate pe na te aulia ia vai teng sa mata fai maro to lue ave sae ave sif sa ili ton pit tali lea ua maluia ma fa whaongaina mo ana ngāwenga whaharea o onga ia se i o aina matua ao whanofo i tutuila na toe vili mai ia ma ua ma te atu e mai tene ua ma toe iai fo i sisi mai fo ia o mai la lea peila lea ua waalua i lava o lona wa watu lava tulou ia o aso ye le inta vale ni saya ia vai tei a saular masinga mai ma tu mai fa lunga mata tu le man tolu si umu ia ona o fa faina mai le i mani noa i le me ye fo a to le vai aso faina venga le ia pitai sa a to le leilo le maluia ma lona malosi sai ia ona toi fo ia le ai tuila fo i te ona ia ile matou mafutanga nei no wa ia vai atu fo tina ma ia ona matou mafutai lea ma mai lang tala ia ma uole o tu iaile le venga no o tu ol ma tu kinawa la iaile tua suasa ya ona apela le ona ma tu no e vaya so mama mayas asi mai ma fanau vai tele ya ola na upu e te lua le sa vali mai o mātou e sa vali as ya te olua ya o mo foi ona faila tala
le ai mau ale mamalosi ia mai e vai o to ole o umaula whaailoa nisi vaenga o le soifua o whaalunga a o le mātou mafutanga ma le au omranga I tonu so se mtanga venga ia o te mori mau atu e le mawhai o nga momori se mea I le au whenga venga ai le a mia e se au atu e vili atu Yala fo I leo le lava o le mafutanga ma so se mtanga venga e o iai sa ampanap te I o lava I nei saina wa lava fo I le mafutanga ma isako ma mtanga venga ia su mai fo I sunga le fonga sinoti ia vato pa pe lava wa lava mea umae na o ai whalunga ia vala awa tu lava ia mea lea ia e vala au atu malongo atua o lau te I Australia I le pōre aso wharaile ma veaola si wharai ia ola ou no forema malingi ma tangi lava e whale ia ngai e kisi o mātou sau mori mawina le vaenga na ola nā laisi le pia le atua tangi lea ma mafofau pe o te sau pe le ai e tai musumusuina le nganga o te sau I le aso whalua asfalaile sto la ia sa ia so fu o saulo ma taunu fatasi mai manensi ma sunga le fai au ya today ya ma to fi ile ya te o se tala le ni fiafi o foi le nga fa tai o se abano Aisa ya o pele o vai male lo tele mal ma kon fala ya fa foi le do ma tan le foi lo tau singa le ngate tatu da tatu mafuta ia fa pe foi ma ua pe ona vema ma tua ya tu to fala ya ma we tele le fiafi fa tai Folofa pa felo ya tu lau sunga tai fa man maluluat fo lau sunga tai ya wa to soli vale mai nei a ingal fa mo mo nei fiafi le sila fa fonga fo yo le felo tu silio le conferenisia la uso fe al fan mai se fo yo le felo tus re te oloa ia male plesten no le uso sinoti Paul sif pa ia lo foi ngā luenga mo lantu faletua tausi mtanga luenga o lo o whawhalele malu I lea matanga luenga ma lea matanga luenga pa ia safa inga ta mamatina malo lo man malo o e na whitai tunga mua au I whiau mana ngā luenga o whalofa ma whawhelo iatu pero at foi le pa ia lo matanga luenga I saina nei
tausi mtanga luenga Presidente Laos tofi o mtanga luenga pa ia lasi tapau mainga ma le fa'afalupolunga e maise o le malosi o le mtanga luenga ia matulanga falupe o le ne fiafi ia e le atoa se 10 minute pena se 2 minute o le molimau o le tamaitai leo fa'aluluga o te fa'apu'upuina sisa creator sa o molimau i oi le lotu lena fai oi au kilani sa matou iai ma le sea le sinotia sunga ia panapa ma le faletua iau ana o le tua sivi lo le ainga le o le tangata foi she never say no e le mawhaina whai mai atu o le ase mai te whai atu mai se a mātou o au o le tuangane lai titi lea o lo latou tina o lea lala tai mai ia le li whano o le tina matua lea le e tina i eita maiti nei i Samoa nei le fiafi whamaila na tala i le aso tofi o te aluatua iai umale vaenga lei o au wa uma na lato iai o leisi vaenga lea mātou whamaila na tala i le afiafi anko ua toe maua la ua wanoa le malo whakuri whaftai le li iwa o papasia mai ka peneta o toi fa popo le sto tau sanga o le kontalat fatu ia wale le malo fa moi le li e te malo so me te malo silo o walu le saini la kontalat a o le afiafi foi le na fai mai a o tai o na mata le lai mai sa mo por kalam o te mata ia por kalam no mai mata le por kalam e lai mai la pepa po la stofi ai alu de babea o la so lai talof ya o sea o onga mo tatou failo siaki o le alsale wa va ai le forma e mo tatou o lo soifu pe ma o la pe o la lo tatou malos e le fai tau aso sesi ma le finangalo le li fa malulu atu pa ia o le konferenisia le auso fan a fai wale tau lautou sila se tapenanga ale whanau fale ia le fale o le tua fa malia fo le Presidente o le auso le fa sinoti nei vai malu i lo finangalo tapenanga ale alsa o le ase fatonunga wale faia o le ase mesa e finangalo iai wale au wale tau tamali matua tu inane ngā luenga i lau fionga fa malu lo fo i lau sunga tau simtanga luenga ma le Presidente lau so ma le mtanga luenga le au tau whaalongolongo iai o upu ai masan iai a tanili leona o aise le fefe fato ese atu ni fa le tono le afini fa mangalo o se sea leo matou pa ia o tanto wainga ia fa malulu atu tanto nu tau simtanga ruenga fa le falo le li fa ftai fo talainga ia maota ma le taus mai se fo yo le tua fina ia au o le tua fina ia Susana o nisi o lo mātou ainga na mātou whai malanga mai o ai a Lealasa o taumal su mai ai matala mai o ao tu ua ainga o tau finga e maise o lo tau fatu ainga tausi o le a o le tala lilei pangalea o tau tili alu mai o no whanau talo sia ia ola fa moe fa tai fo ile tina ia fofi pe lua ma tatu ai nga uma le tua sila iso se me fa malulu watu fa to se se o fa na wa tatu pale fenga ia
o se au whanau le, na matou malanga mai ia Lealasa. Se i whai atu nga latou mori mau, o latou e, o le kāseni pito matua leo o le talainga ia Lealasa. Lealasa o lo mamoli mai alo whaanga Iosefa. Le tuangane matua o lo tina, wa le atolo na malosi, o le atua vao, o maila, so loa ma le tātou inga mai au ki lani ma Wellington, e mai se fortina matua ia tofia, ma le whanau wa le pa au mai o loo whengai ma mai o le tino. A mai alo whaanga mo o e manuia lau malanga. Ia se whai atu le tai lua se kone lea se au whanau lea. Ia au alawa nei o wale lua se kone. E leile ali'i. Iuma. Talo falava malo soifo maua malange mba. O mātone ionisi o whanau au matuangan. Lulunga. O le so e whai masui o tausonga mai New Zealand. Family atu o le awha petania la mātou mo le mau pu'upu'u. Today we heard stories about Lealasa's leadership and service at church. Tomorrow we will hear more stories and memories from her colleagues about her leadership and service in the public service of Samoa. But to us, Lunga was just our cousin, one who we loved and cared for deeply. Lunga was the organizer in our family. She always had a contact for whatever we needed in Samoa, and every whaalave-lave, Lunga was there behind the scenes. She was kind, generous, always had time for us, and she loved our family, especially our parents. She would always ask, "Po le ase mea mānai e whaatau mai e tau sami ai auntie ma uncle." And when we left Samoa to return to New Zealand, we always had a akopa'u full of chips and a new ofu. Lunga, visiting Vaitele Station won't be the same next time we come to Samoa. From all your cousins in New Zealand, thank you for everything you did for our family. We love you and we miss you. Ia manuia tele lo malanga. Talo palava, o whawhitai atu, I le atua mo le nei aso, ma o te whawhitai atu, mo le awano le nei. O loo I ingoa o Tony Brunt, and I'm an uncle by marriage to Lealasa Faauluuluga, and had the privilege of knowing this fine young woman for nearly 28 years. I flew into Samoa just a couple of hours ago, and I appreciate the opportunity to give a brief and modest muli mau for Lealasa. We are all, everyone in this church, sorrowful and disappointed with fate, with providence, that Lunga has been taken at such a young age. When she stood on the threshold of so much, of joy and happiness, of the growth opportunities and lessons and hard-earned satisfactions of lived life, of a full life, of the prospect of further professional success and advancement, and of distinguished service to her country, and who knows, perhaps in the fullness of time, with the maturity of her obvious potentialities and talents, being played out perhaps on an international stage, in a diplomatic setting, or not just on a national one. Such was her promise, and such was the arc of her radiant flight through her 4 decades. And such is our grief that this will not now happen.
when we visited Lealasa the night she died. It was under the cloud of the bad news, the confirmation that she had just received that day, the second opinion from New Zealand medicos about the terminal nature of her illness. The verdict hung like an unseen, heavy, suffocating presence in the room, but she was bright and chipper, even through the fog of morphine, a double dose, painkillers, and those struggling with her breathing. As the oldest person in her well-filled hospital room, I felt self-conscious with a certain discomfort, even guilt, about being there, an unwanted reminder to Faauluuluga of years of living that she would be cruelly deprived of. Mindful of this, I felt there was nothing to be said. Words, even words of consolation, were superfluous, even insensitive and out of place in the huge and solemn gravity of the moment. So I simply sat by her bed for a time, held her hand, massaged her arm, and then I massaged her feet. I'm not sure if Lealasa needed that, but I certainly did. It was a more expressive thing to do, to go inside the distance of words and communicate directly through touch. It felt like a more useful act of ministry, even of hoped-for healing, such as the vanity of the feeble-minded. "Thank you, Uncle," she said with her usual impeccable courtesy. I'm sure that the lovely qualities and talents that Lealasa displayed and demonstrated on this side of the Great Divide will be fully employed in the world of spirit, where her wisdom, humility, humanity, moral directness, and devotion to service and duty will now be exercised in closer alliance with her Creator. In past centuries, it was common to say that a departed soul had gone to join the majority. For sure, there will be no shortage of opportunities for Lealasa to progress and grow in the company of others where she now resides, and swooping down to influence and bless the lives of those to whom she was close to on this side of the veil. Nevertheless, her going is a hard and bitter thing for us, but it is a life that continues, if unseen to our mortal eyes. Lunga continues on her radiant path, our earthly sorrow notwithstanding, and who knows what tasks and triumphs the good Lord has planned for her. And we are happy and thankful and full of gratitude that we were given the blessing of knowing this lovely soul on her brief earthly journey. Whawhitai lawa lunga, mā tawhi mala, lawa lawa. Ya masalo le toe avanoa lea o le atu inatu le presidente o le auso o le sinoti. Tina ia malai o le mā asiata o le pena. Ia o le fo sa fai matina o le Lealasa Faauluuluga le mafutaga le sinoti. Ae maise o tamaitai talavou pe ona faafoga le molimau o le presidensi. Ae fai le kusisili o le auso. Faafetaitele lava tai o sauniga po le fogole sinoti mo le avanoa ua o mo ona saunoa le fainau tusisili o le auso fealofani me tutisi sa mo nei matunu mamau o le saunoaga mamalu folenā lo matou tinā taitai Presidente sili o le auso fealofani i sa mo nei matunu mamau Fiele le ti paanga o le ale toe faasilia so leo wa o mo na saunoa maselina i o le samoanga folina po le tala folina
mo mātou umalama o te tono o le nei malu malu o le auso whialo whani a le kālesia me te tisi. Au le ala o le tūlai ne i le whaia se tala ia ona pēa ne lea po le ase au au nanga sa whaia e whaalulunga i te tono le nei sinoti. O te tanu o mai i le sinoti le nei a matanga luenga whaale au uso tamaitai. Pita i ale wale a wanoa se siwalo mo whanau sa ia waaya le tūlanga lea ona o whea ngai ma le tausinga fo ultina. Ia no tau sa ili lea po ai o le a waaya le tūlanga lea o au so tamaitai. Fe soani mai ia te au. Ona o leo te fau ma le sinoti. Ia e fau fo i tō whinga le ka le sia. Sa tuua i lunga o lea tua le sa ilinga o lea wha moe moe. Ai e le aso sa maa whiloa i ai malo mātou taitai. Palestina silo la uso. Mā talatala noa te e o sau noa mai le mātou taitai. Te mai le tene leo whaanulunga. Te whesine atua tene le polea wangalo le mea mātala noa ai na aso. O fo i mai lole le whale vili mai a fiti. O ina fo ina au mai le tali o la usailinga. Muso ngā lea nganga pa ia. Tō whilo la le tangata lea. E wa aia le tūlanga lea o le au uso ta maita e whesoso andi mai e lea fo i vai ngā le ngā luenga i te tono sinoti. E le mātou ngā lulue ai ma whaalulunga. Pea na whai asita la pei o se tō whinga na amai le atua. O se 5 taumatau i atea. I le vaenga o le vaenga leo le ngaluenga whale auso. I le tau mo le mawina ngaluenga le tangata. Ia ne ise sa tātou mo le mau. Ai ese fo ise sila whanga le atua. Ai pia ona nā on tātou whaasoa i ai. Tātou mawhau i ai. I tā leni a le atua. E ala ese mai lea i ai tātou. E le ngalue ai o whaalulunga le vaenga lea le mātou ngaluenga. O se tangata e ese le whaamauni. Ese le whaamauni. O le ale mea e poloa inga mai Palestina sili ia te au o hau le whalautusi po le Palestina le ausone po tina whaleanganga o whalulunga. Hai ma se mea whale tonu. Pe longo mai nei ai toi lua aso lai mana o ai se mea whai e tau nuua. Ai whaatau nuu fo ia mea uma. Ele se me whangalinga ngā whaatau no. Ia tali atu ai le manao. O le tene le pe au inga lontina a o matou mafuta fo ia o soifua na o natou matua. E whai mea mai ai le tio fo ia aita whaalulunga le vaenga la itia. E whai mea mai ai a. Ta pena mai ale amatanga se i tau lava i le whaai ua. A whai se ta penanga o se mato mawhitanga whaale auto ta maitai. Pa wale mea o le tu ia whaalulunga le autu. Wale au fiti le autu lea tu ia whaalulunga. Ta pena le mea lea. E a watu le ta penanga e watu umama pepa. Mea uma. Polo kalame. Mea uma. Ai ma se mea tati papole ai. No malanga le tausanga te nei, po tausanga e nei. E ni sila, ia tulanga fo mai tu lo, le malamalo le tua. Au ta pena le matu lotu te talo mati.
ia na pola ina leo le falau tusi po to ia fiti fai ia falulunga e tapena le fale ono pitol na auto au so tamaitai le loto mati atau no ul pokala me tu iai tapena le fa molia tau no malia solulu ale se falai le loto mati io na vilia tu leo le falau tusi po uti sau nei se io va ai o la utali ia fiti le ai tatu felo ele stofi e se falai le loto o te sau le asorina o whaalonga mai whafo la e pese atu o ka se maanaia a ngai loa e whaalonga o e whaalonga mawata o fia o ngā mea o safu whai o whaatari atu lesi winga lea o whaalonga o se tangata e tumu le whaaloalo i ona taitai so o se mea lama mātou te whaia e lema whai ona whaia se mea loto e whaalonga ai le i whesili ngia lo tangata so se mea e mana o e whaalonga e whaia nga luenga whaale au so tamaitai e mua mua whesili e lema whai ona sopo sana laa e tala noa ia fiti tala noa atu fiti ia te au ele ia ia se taimi ua la tu sawa whaalonga ia te au e se le tumu le whaalonga e na te loa lelei tūlanga o tūlanga whapene te tono le kalesia na te le iso lia whaatasile meo te nofuai i se mea i mana awai e tala noa ia fiti o fiti ia te au tumu le whaaloalo o se tangata e se le whatutua ina whatutua ina le ngata i tono sinoti lea na tau whaafongo sau noa le Whalau tusi sili o le au Sofia Alfani, e Marcelina Tuyoti. E tapina maa ia. Wa ave ia le whatutuanga o lo mātou taitai. So se mea, ai mai se lava le whaamua o mātou nei. Ai ua whai mātou ma whaalave lave i ngā luenga le ne tangata. Whai o mea whaale sinoti. Ia a o mea fo i whaale a uso i tono le kalesia. Na le vili atua whai. O ngā luenga mule mule la ma whaalulunga sa whai ai tu tono le tāpenanga i se whina ngalo lo mātou taitai. O le tōninga lea le au simba lea o seminar. Wa umamai ale fono ele itapenanga le toninga le lau siva tulo lava le malmalo le tala no mai le taita ia te au fai ia whaalulunga po o tapena le toninga ta le mate tala no nei ai toi lua aso fina ngalo elo matu taita e amatua le ofu ua o manasui no tala no le ia fiti whaamula mole tau ia whaalulunga le fina ngalo Plestele City. Ia o atu lea solera so tofi ia. Po umana su. Toitala no mai lo fiti malia lo fina ngalo tina. Lo fa mai whaalulunga le tau su. O le sia so toi fesili mai taitai. O toi whai ia fiti. O tai au. Fina ngalo ele taitai. E o mai ele. Le tapenanga lea. Na o walu le matofono malota fefele na aso. Ai longa a o atu whaalua ma le ofu. Al matofono a mata e tu ia tu loa. Na ngona lota fia. O winga o le tangata
Waola mautinoa. Ilona mala awina. Ai alu watu le asole na amale tapena ngalu ofu. Tapena umamia uma. Alu watu wale fesili sa watali. Tapena umamia uma. Talo fai. Faaluluga le mana ma. O le ngase. E ala o winga lau tala. O mātou mea fai sinoti. A fai ni mātou wa o ngā mea po a mātou mea fai o le alatu. Ia na fesiling ia leo fiti. O lana whanoi mai lai ma. Ia na alualua ia le whapea. Tā pena le mātou tā penanga o le konfenisa la uso. Alu mātou tā penanga wa ulewa ai fo iai. Sili a fitsa mai lana whanoi mai o mai o whapea talo whai. Alu atu lo lea ai wa mau se malosi. Na matala noa lo lea o fesili iai lunga o wā mai. Ai ata. Nana ata pio lena tau whamatala atu se si o tama. E tau leilo ato na mata. Ata. Mai awa te popole tina. Lo te malosi. Patu ale lama le malosi. Malolo. Se malosi le lei. A olana tala le aso na ia tia. Tina. O vai malima ia. Tau tua e lau ngā luenga. Tangata soifua ma le mautinoa. O nā loa tulu le aso na o mona whaatu le matu polokalame mati e avele konfolenisi. Nā e tō sira fia Faauluuluga e le ngata ina umi a o le la poa. Ai tō fia le matu whaiaonga nā o le matu polokalame e whaatu le o ngata tonu. Ai pitoa e luma. Ai a o langona e Faauluuluga le le whetaui. Tō e whaatu langa tu le sia so fiwa sui. Alai ata mai tua anga level au mai Nancy. O Faauluuluga le wase se le matou laina. Na ubalu itua. O whaatu le alunga so mai. Langa o te le itofia o te tu iluma i. Tofi o le whaiaonga. Whai le me fina ngalo le whaiaonga. Tungu le whaaloalo. No malisi o la tina. Wa amatana wa tui matua o ngā mea ma amatuta me tiula wawale i. E se tate wa ai malo tālofa. E whai matua me i tutonu. Sau i whafo le taavali. E lea me i whafo ma le taavali. E tu uana i tamai ti tutonu. O le tangata e tumu le whaalua le muse ula wawale me tamai ti a o tumutumua o ngā mea le auso. Lunga whaafitai tele. Whaafitai ngalue. A mea au e whai masui o le whai lautusi a sinoti. Whai tua ia fiti mātofu. Whai lautusi o whai tua. Whai tua ia litia. Vale toa uma o sinoti nei au a pia sifo. Ai maise o au pā anga le auso whea alfani. Ai maise o au pā anga o le auso tamaitai. O te mamoli atuai se whaafitai. Te whaamalo. Le ngā luenga sa e whai e tutono le tātou sinoti. Tautau ia ai oile pele. O lau whaatama soali inga. Whaatautai o le ngā taifale. Ua lau sa saa. I luma o le tali uta.
o whaatari le langi. A wā ua mori mau le lalo langi. O mori mau lau sinoti. O mori mau le ekalesia. Malo foi whaafetai tautai. Malo loia oi male fia. Wa e manu malo whaatasi makeriso. Soifua. E manuia le nea fiafi. Whaafetai. Whaafetai tele mo le mau le nea fiafi. O te asu vai maru puenga ele sila mal whaafonga le tātou sauninga. Ele aia se isi o le nei mutanu ngaruenga o tula mei whaisia mo le mau. Auso au talavou au whaipese a o ngā susa. O le whainga le mutanga ngaruenga le nei. A maliu se tasi tulou. E sent uma mai lava mo le mau i a te au. Ona o wha leo ina mafofonga ngā atu lea i le taimi e whaile mo li mau le whaiwhial. Me le wha malu atu ai o mo li mau umal matanga ruenga o le a o wha leo ina atu le aso lulu. Toru lava mo li mau tau o le aso lulu. O le tamaya Aisa o le sunga i whaiwhiau ia pānapa papari e whai masui o mātua. Ma le mo li mau au e whai masui o le matanga ruenga. O te vala watu ile a o ngā susa ia o mailu mai o le a usu le pese a o lofa le a o ngā susa a vabe Lealasa Faauluuluga Papalii Aisa Mataua. O ia o le presidente o le aunga susa ale nei matanga venga. E le masani le aunga susa i le suafa lealasa. O le ingoa e wha ingoa i le aunga susa Faauluuluga. Lunga. Mama lunga. O le a pese le aunga susa mo moli o la tolo whaanga i a lunga. Momo e mama nue
Wo le do pe fe sa ulau. Ai o te rea utau te lau. Nge yo ngau le apa. Ai ngalo tu e. O mga fai atu e mori mau lau. Mo foi fa tu sunga le foi fe au la sa akol lau an. Ni ki u fa pe ai. O fai me ku la fo. A fa se la mo mia. Na fa pe foi a o iai le ao e a fua mai le afiafi e o le tai ao. Maua si tia le ao le tai ao. Na lato o malanga ai lea. Po le ao, po le po si tia ai le ao. Na lato o malanga ai lea. O le ao. Cloud. Pesi ai. Ua fai le cloud le ao ma faa malu. Mo Israeli. A toa le ao. Ua tola wapi. A si tia le ao. O malanga. Ua fai le ao ma faa malu. E faa malu maluai Israeli. O ma fau le meo le lau faa ngoto. Ka uma ko fa manu o lau fa ngoto e tau o tau dei u polu masavai o me lau ku moa o le lau fa i pu malo na te ufi ma fa malu le tupu wae o le au fai e o a ina ngau i fo le au fai e ngau i fo lava ma le lau fa ngoto po le lau ku moa e fa malu le au fai fa mai lo to ina se amu ia le au fai e fai lona fa malu amu ia le au fai e fai lona fa malu e fa penala o va ai le tusi lea amu ia Israelu e fai lona fa malu ua fai le au ma ona fa malu au le au o le fa tusa o le au vai o le atua o le fatusa o le auai o le atua o fea e angai le au e o ale po e iai ale atua o le au toa ma le au sii a fina ngalo ale atua e toa tola wapi le nu si tia fa au le malanga i kanana a u fa longo a uia ai fa uma upua akula fale ma fale o polu a to fo se malanga o uma fa moe fa mai upa to ina angale leile atua alo fangia le atua awa mani ao toa awa mani ao taulia ia le lea ao tu ma le lea ia o lele au forau langi ma e foringa mai ele o mana nao matai matoi ina e toa le au le anga a toa le au o le faa malu ua le a toti munga o le mele le manga o toi ina e toti munga a wa susu wai tonga susu wai pusa apa pusa bisupo susu wai me fela wai o le ale tu ai fa fo ma to e mo se lafu tu lo wa o wa ye ma fo fa bale fai mai aua ni yao toa a yao lele hao le lea a o le toa fai mai Israelu o le awai le o le atua le atua al bese e o foi ma mo le au uli a toa lunga tutu mbaua e le fia fo ye tato
toa loa ao lunga tumutumbaunga ao uli fe mai tolo tatou ngā ruenga e leanga le tau e le mana nao tatou me meo le au uli hao pong sa ao le ao na o ao tau o le langi o le au uli ni ngā o lo iai manuia o le langi e tō mai ai wanga o ao wha manuianga a pong sa le ainga pong sa le nu i le malanga al maliu ma le oti o le au liu o manuia ainga aisa fai fe au ma taulanga soifua tato uma ua fia pe au toa pe au le lea e iaia le atua i mea uma fai lo fa tua ma fa malu fai mau to le nga fai mai le pese al fa pese e peru ana o le fa tua o te le loa le nga le o le atua au le au tu le al pepa o lo woto ya ke riso le a o lo wola ya ke riso le alo woti o lo manuia le o lo wao ko sa o lo manuia le o le au ko sa ai o le manuia lea mo faauluuluga tatou fai o le pese e se lau se fulu maraiva se lau su maraiva le pese a tatou fai ua le tatou sauliga Yes.
whātatai tele le atua, usi whaavao sa vini le mātou whaalongolongo I tala le lei o le nei asu. La mātou tu ua mata ape leo leo ina I mātou, a o I mātou, pe au toa, pe au lele, pe au pōngsa. O ao lo I ai o manuia lo mātou o tua. Tu mau mai o mātou lunga umalawa le nei a fiafi manuia tele o oe le atua le tamā, le alo ma le anganga sa. Tu mau mo mafuta mai mātou nei e whaavavau lama. Yei, ya, berfakso lo kalau kau buka labe,